Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. SC, ST, OBCs makhaning economically weaker section wui 10% reservation haimipaira da SC na mayāmihaira. National Florence Nightingale Award Manipuri kathumna samphanghaira. Kamjong District wui kathara Inter-School Literary Meet kupsanghaira. Leikhyang thor aja The Tangkhul Express wui pao Thangmeiring Chodang eina pāmida lei, paobing maisā eina nganāngarumsa. SC, ST kala OBC makhaning economically weaker section bingli 10% reservation khami SC na mayāmihaira. Economically weaker sections bingli reservation mirana mamiranmana kaji maram Supreme Court na aya ngasanda 3-2 majority eina reservation chi zatna khavai tuitakta haira. 103 Constitutional Amendment na khami athishurda Central Government eina private educational institution li admission kakhui kala Central Government otwui vang recruitment kasāli economically weaker section bingwui vang seat la post akhum tharā haimira kaji hi leida amendment chi zatnapaira da Justice Dinesh Maheshwari, Bela Trivedi kala JB Pardiwala athumna upheld sāmihaira. CJI UU Lalit eina Justice SR Bhat na tuitak chili makhamayāli zanga. 103 china Constitution wui basic structure li sāshiya da mahāngpaimana da Justice Dinesh Maheshwari na hānga. Justice Bela M Trivedi na kahāng constitutional amendment chi michang mikhai sāya da mahāngpaimana. Independence zingkum 75 rākahai hili yaruiwui vang reservation system review kasā darkar sāya da Justice Bela M Trivedi na hānga. Justice JB Pardiwala na kahāng reservation hiva economic justice leingasak khavai apongna. Kala reservation hi katang mavaila haivārana kachila maningmana da judge china hānga. Constitution li 103 Amendment Act khuikharāli 10% reservation hi economically weaker section wui mili mira kha chi SC, ST eina OBC wui mi makhaning kala kumkhali shimkhurwui income lupā lakh 8wui azingbingli mira da zanga. Aya tuitak tākahai chili makhamayā Justice SR Bhat na kahāng SC, ST, OBCs bingli mazangngasakla economically weaker section wui azingli reservation khami chi michang mikhai kasāna. Amendment china ngarai kachā leiranli sāzangngasak haira da Justice SR Bhat na hānga. Economically weaker section li quota khami chi mangayi phutmana da tarākhana mamayākhangai hāngrāsai. Hi mayāmi kahai hi social injustice khuikharāna kala India wui kachangkhat kachām khangainaobing kachungkachāva SC, ST, OBC wui azingli leida athumli khuishoklaga reservation khami mangayimana da tarākhana makhamayā leiya. Amendment chiwui athishurda kumkhali lupā lakh 8 eina tangda income khaleibing economically weaker section li zangngasak haira. Lakh khavak income tax return data 2017 to 2018 wui athishurda India wui mi lakh 50 kacha ngaleiwui mashingli 1.23 mangna kumkhali lupā 9.5 lakh kazāna. Kala lupā lakh 8 income khaleinaobing India wui mashingli akhum khani shikhamana. Chithākha IT returns file sāda khalei kacha kashangnao group li chaksang kapai 98% India va economically weaker section li zangkhavai qualify sākahaina da kaikhana reservation quota chili makhamayā pangshok haira. National Florence Nightingale Awards Manipur wui eina kathumna samphang haira. 2021 kumwui National Florence Nightingale Award chi nurse 52li mida Rashtrapati Bhavan li President Droupadi Murmu na aya mishok haira. Florence Nightingale Awards samkaphang Manipuri kathum chiya ANM Thaimei Sanahanbi, LHV Wairokpam Hemabati Devi kala nurse Dakhelabam Helena Devi ashi kathumna. National Florence Nightingale Award chi 1973 kum Ministry of Health and Family Welfare wui azingli haophokmida yarui pamli phākhailāk kahai otram ngathami nurses la nursing professional bingli khayākashi chitheida athumwui meritorious service machut khami kasāna. Kamjong District wui kathara Inter-School Literary Meet kupsang haira. Kamjong Student Union na makhokmida Inter-School Literary Meet chi Kamjong Headquarter Town Hall li achahon tarik 2 eina 3 thang rungkhamina. Kamjong Literary Meet 2022 wui overall champion Higher Secondary School wui ngachaili Saint Peter na tāhao kala Junior High School wuili Pilgrim School na champion ngasā haira. Kazip chili katamnao 500 kāda ava avāla vāngaruma. Literary Meet chiwui masowa sāda Kamjong District wui DC Rangnamai Rang Peter eina Kamjong DFO wui SW Suisa vāzanga. Pungba Khullen Headman Hopingson Chithungna masowa sāda vāzanga. Kamjong District wui kathara Inter-School Literary Meet chili quiz, painting, quartet, declamation, essay, solo han, lasem, spelling bee hikathā ngahānkhui kāya. Kazip chili Kamjong Student Union Education Secretary Mun Chamang kala Kamjong UBC Pastor Reverend Alokia la vāzanga. ICAR South wui azingli Assam Rifle Shangshak Battalion na makhokmida Shangshakli Mega Sports Meet haophok haira. Ngareo ngahān kazip chi aya haophokta aja kupsangra. Worshim tharukwui eina katamnao 242 na sharuk khuidalei. AR Somsai Battalion na makhokmida khalei ngareo ngahān chili JNV Rambu, Patkai Christian School Shangshak, New Life Mission School Lungreiphung, Netaji Subhas Chandra Bose Awasiya Vidyalaya Shangshak, Saint Paul School Rambu kala ARPS Shangshak hibing hina sharuk khuidalei. Angrān angye chi Assam Rifle eina local ramnaobingwui khamashit khamano mataimei khavaili rinda kasāna chiya. Kazip chili vākazang katamnaobing chili ngareo ngahānwui luiramli leida khalei career apong ngateiteidawui maramli hāngchithei kala ava avābingli Sainik School eina RIMC examination wui maramli paomida chiwui vang kathāda ngarān mameira kaji hāngchithei haira. India wui Armed Forces li khanuithot hokasang Agniveer wui pre-recruitment training Ukhrul District wui vang rungmidalei. Assam Rifles Somsai Battalion na makhokmida Agniveer training rungmi phoklui haira. Ukhrul District li leida khalei Agniveer li ningkasangnaobingwui vang da Ukhrul COP li aya pre-recruitment training haophok miluishit haira. Ridala chikathā training marāng eina phei kachāngwui alungli rungmiya. Ajawui hina refresher training sāda hapta khani rungmira da leidalei. Agniveer wui vang Assam Rifles Somsai Battalion na pre-recruitment training rungmida khalei chili Ukhrul District wui eina aspirant 100 apā chishat zangdalei chiya. Pre-recruitment training china rākhara tarik 24 thang sākida khalei kachangkhat recruitment rally chiwui vang rānkhami kasāna. Achahon tarik 6 thang zingkum 19 nao Yarnam Haoreiwui kathingun samphangda athit chi ningkhamong leihaira. Mayara chiwui angun Soraphung eina Tusom Lamkhai ngalemli samkaphangna chiya. Angun chi Forensic Laboratory of Science Pangaiwui eina Imphalli postmortem wui vang khuivā haora kala kathiwui maramli ningkhamong leida investigation sāhaora da pao samphanga. Chingainao Yarnam Haorei mawon sākahaiwui kakhanang Raphei Katamnao Longna phangshokta mashun bichar sāmi phalungra kaji hi pohaira. Concern department na khamashunga investigation sāmida mawon sākahai kala sivada khalei shimkhurwui vang mashun bichar sāmilu da Raphei Katamnao Longna ngakao haira. Maram hi saklāk eina khuida Raphei Katamnao Longna kasaka measure khuira kajila hāngsanga. International bodybuilding luiramli promote kasāwui vang Ukhrul Royal Gymnasium wui proprietor Robert Leisangthem Meiteili Ukhrul District Administration na lupā 50,000 ngarānmihaira. Aya ngazin Ukhrul District wui Deputy Commissioner IAS Krishna Kumar, ADM Chunglengmang Kipgen la awui ot kasānaobingna Royal Gymnasium wuili yaovāda khangachon chi vāngarānmiya. Thuikahai atamli Solimla Jajo eina Solan Jajoli financial assistance la mihaira. Rārāda khalei atamli Manipur wui Hill District avavali athletes shokngasak khavai katom sangda Ukhrul hina international, national kala state medalist shokngasak kahaiwui vang masotmihaira da Royal Gymnasium wui proprietor L Robert Meiteina pao miraiya. RIMS li police picket haikhami aya RIMS Imphal Director Professor L Ranjit Singh na tharkat kāmihaira. Police picket chi Lamphel Police Station, Imphal West wui azingli haikhamina kala tharkat kakā ranye chili RIMS Hospital Medical Superintendent Professor N Sanjeev Singh, Imphal West SP KSH Shivakanta Singh, DDA Admin N Indra Kumar Singh kala CAO FAS Sarat Singh athumla vāzanga. Director Professor L Ranjit Singh na kahāng, RIMS Hospital li phākhamei police picket khuirāmi kahai chi ringphāya kala RIMS campus hi haklāk haokada police personnel mathāda leikhavai shanaowui police cell la ngateida haimingaiya. RIMS Imphal li police service khalei kannālaga sexual assault, domestic violence kathāwui victim kharā tharanla athumna legal assistance mida case file kasāli ngachonmira, la doctors, officials, staff eina patient bingli ngākmi khavaila athum khalei darkar sāya da Director china hānga. Medical Superintendent Professor L Sanjeev Singh na kahāng, RIMS apamli law and order mathāda leingasak khavai police eina doctors bing akha eina akha cooperate sāphalungra. Sikh naobingwui khamataiya zimiksho Guru Nanak Jayanti aja mayon ngarok haira. Manipur richumnaobingli Governor La Ganesan eina Chief Minister N Biren Singh na ringkaphā salam mihaira. Governor La Ganesan na kahāng, Guru Nanak wui universal vision kala mikumowui vang kaphā sāmi khangai humanism china tarākhawui vang inspiration ngasāya. Kakhanang chotta khaleibingwui mirinli ringkaphā khuirāmi khavaili khokkha sāsa da Governor Ganesan na kasatsanga. Chief Minister N Biren Singh na kahāng, aja zimiksho Gurpurab hi Sikhism wui vang kathara zimiksho ngasāya. Chief Minister N Biren Singh na kahāng, aja zimiksho Gurpurab hi Sikhism wui vang kathara zimiksho ngasāya. Guru Nanak Dev na khalattawui vang maphaningla mili michang mikhai masāla mikumowui vang otram ngathami haida lei da Chief Minister na hāngsanga. Asian Championship li mayarnao medal tharuk kakhui India wui Shiva Thapa na thotchanli khare ngasā haira. Aman Jordan li quarter final ngareoda South Korea wui Min Soo Choi li yuilaga semi final vākālaga Thapa na theomeikapta bronze medal samphangra da leida lei. Thapa na 2013 li gold, 2017 eina 2021 li silver khui, 2015 eina 2019 li bronze medal khuida Asian Championship medals chungmeikapta yuikahaiya mayarnao ngasā haira. Shanao boxing legend MC Mary Kom na medal shini, L Sarati Devi na Asian medal chishatda samphang haira. North East Strongman India khare edition Dimapur li rungmi haira. Ngahān chili vākazang India wui North East pamli yāngpangmeikap kachi mingpho Manipur wui eina akha, Nagaland wui eina khani kala Assam wui eina akhana khui haira. 95 plus kg category li Nagaland wui Suknungakum na North East Strongman India title khui haira. Chiwui category li Assam wui Siddharth Saikia na eina Mukti Shyam na kakhani eina kakathumali zanga. 75 kg category wuili Nagaland nao VC Pu li North East wui Strongest Man title mi haira. Chiwui category li Nagaland wui mi khanina kakhani eina kakathumali zanga. 60 kg category wuili Assam nao Rahul Dhiran na pangmeikap kachi ngasā haira. 90 kg category wuili North East India wui Strongest Man Manipur wui Vikash Visham na tāhaira. Shanaowuili Assam nao Damhidi na 65 plus kg category wuili pangmeikap kachi ngasāya. 65 kg category wuili Binita Bora na khayui samphanga. Congress President Mallikarjun Kharge na PM Modi sorkarli makhamayā phongshokta 2016 kum demonetization na kashi khuirā kahai chi PM na aruila acknowledge masāranga jihaira. PM Modi wui demonetization china India wui lansinrin shireoda ngasak kahaina da Congress kathāna china hānga. Kharge na kahāng chi demonetization wui katharuka anniversary rāoda media report li kahāng yaruiwuili currency khalei hi chungsangmeikharda lupā 30.88 lakhs crore kashung haira jiya. Yaruiwuili lupā khalei chikha yaruina ot longlo vāsāda leinganongli zatda khalei cash li kahāngna. Demonetization hina black money shimitmira kaji tuingashit eina khuirāya kha china business sākazam mihaira. Otpamli sāza haira kaji hāngda 2016 kum yaruiwuili cash leikasāli 72% mataimeida leihaira da Kharge na tweet li kapishoka. RBI na kachithei athishurda achahon Tatraha tarik 21 eina tangda yaruiwuili cash zatda khalei lupā 30.88 lakhs crore eina leida lei. Reserve Money wui Central Bank data athishurda 2016 kum Ngaphei kachāng tarik 4 thang currency circulation zatkasā lupā 17.7 lakhs crore li leikasāna. Bangalore li khalei Saundarya Institute of Management and Science, Saundarya Institution li affordable kasā value added course mida lei. SIMS li hi Bangalore University li affiliate kasā college na kala chili new gen high tech campus leida global placement la miya da hānga. Soundarya Institute li BBA, MBA, Air Hostess, IATA, BCom, MCom, ACCA, Logistic Aviation, Airport Management, BCA, Computer, Data Science, BSc, BCM, Digital Marketing, Journalism, Multimedia, Forensic, Criminology, BLLLB, 3 to 5 years law hikathā course midalei. Software and skill training kala GGS Aviation wuila leiya. Soundarya Institution li tamkakhuiyali valid kasā Global Industrial Certification miya da hānga. Maram kupmeithei khangahaibingna 9036240874 li ngahānvāpaira. Laluida ajawui khamataiya paobing. SC, ST, OBCs makhaning economically weaker section wui 10% reservation haimipaira da SC na mayāmihaira. National Florence Nightingale Award Manipuri kathumna samphanghaira. Kamjong District wui kathara Inter-School Literary Meet kupsanghaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.